Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel norok je tabuk display nugui tangma borok no baksa sineo eba ke baksa sine pano ngai mano hediba tabuk kwbangma borok no bono hinlai tongmani sing nugina tongo bo tirpra saya bo buini dofani borok si wansate tei tirpra sa kok sawi video khai tongo faltu se hinai faide sing tini obono tui no joto clear ke saima lainai mane ke joto clear ke sawirnai joto borok no clear ke bujina bagai hinke norok tabuk bo The Secret Life Diary channel no subscribe khai ko hinke subscribe khai toni di tamni hinmale jepro sing YouTube bo video upload kalagi hanke daktino update manani bagai bundisai daktino nognani bagai ta abat bagino subscribe khai toni laidi pulano bini name saima laine bini mung hinke Susan Deborma norok tabo confuse pano nangjagai mano bo bahai ke Deborma ngai manai en joto tirpra sada wan sada buji manna bagai faide hinke bo bahai ke Deborma ngkha abono sikang saima layana bini baba hinke Deborma do mane khe bini baba khe Deborma bini ma hinke Bengali ta obo hai o jagano Deborma by different anglaikha maneke kok sama rokke Deborma kok sai tongkha bini chehara hinke Bengali no soloi tongkha orono sung joto bono dawat anglai tongmani haideba but oro kubi kongno sana thang hinke bini title hinke Deborma no ma siu tamni hinmale bini baba si Deborma hinke ba Susan Deborma no ma sine haideba fiasini tirpajak brirok hinke Bengali chalabai kaijake Bengali title no marinai je chilani title se ma thangnai hinke norok ano hinphano mano bahai nangke saimansa hanai iko bini puro botongo ani thani bini aikato bo tamo title ma sei nai di bo hinke Deborma no ma sei bini father name rok nai di Deborma asuk mungrok no mention khaina thanglak bo hinke Deborma no ramchago Bengali ramjata